Kardom, neli Velebon Kropi, non arjupon iktha birta pangchang. Jutang jubat pindeng sumpot, elam eki, lammet lamchong henlo khei angthek, khei araje, khei aharchi lapen ke khei amoi arbung. Ningje mesen lapen arju mesen, bonta munthi par-ik sinang labangso alamthe pini arni ko-anlo ardi kedo. Poho ma jiso. Lang-ik sinang lapen chethan-ik sinang. Lake Karbi apoho mate pinso pomar atum kachepindeng mate aphu kachephung apoho aphan jiso kapinchong alam. Karbi akhei pirthe along nangkeplang arni pensi pinso lapen so-arlo apindeng ke phisar phusar atum pensi thakanglo mate pachepreklo. Karbi ahamphang along Karbi apindeng sumpot along poho ta isi apindenglo. Khei angtheklo lapen eman epeng kachepi seroi aphan akenangsotlo. Bonta labangso apindeng mate poho ahokpet kopi aphanlo? Lapen komat atumsi kachepindeng nangji? Pinso pomar ma, ma arlosopimar? Pinso atum aphu kachephung aphan ma, ma ante so-arlo atum jiso pinchong pen aning along kachepel aphanlo? Aron ateng pulote pinso apindeng kaprek lapen ke so-arlo atum apindeng le kaprek. Tangte kopi ajoinesi ejak aso-arlo atum poho aphan jiso papinchong longpop? Kopi kematha pensi kacheperlo? Ladak komatlo kechokche? So-arlo atum poho le cheperong pulote pinso pomar atum ke jiso tong chephung nangpo ma? Mei thai along poho chepajir pen manpeng ta chephithekser lapen lunkan amalin along lapen pindeng sumpot kachepate along poho cheper pen poho aman ta jor thekser pu ta pen-an cheroktok abangphu atum ningje. So aphrangsi Kash News aphan neli kardom ahin pajirlang, kardom. Nangtum kachepaduk kevang thek apot. Pen labangso Kash News along kachekarju atum an sitame puthot ke apharman pusi neli pudamji. Lasi isi alam lapen helo Karbi atum jongsi pindeng sumpot do, Karbi atum pindeng sumpot ingcholi ma pusi khei kangting pulo. Labangso pindeng sumpot pinso apharman do, arloso apharman do. Si pinso apindeng atum abangke so-arlo en longlelo, so-arlo apindeng pinso atum en longlelo. Lapen so atum, so pinso atum apindeng, sarmar atum apindeng, laso pinso atum apindeng anke so-arlo atum ke kacheperdunji tangho, hadak kachekokji tangho, puke apor masi kalilo. Mane pusi aning oilakpo. Seta cheperpedet noi, mo non kevang nangtum chepertanglo, chepertanglo, ta non kepaklang ya ahut abangke nangtum ene ene pusi neli pudampo. Athe labangke khei apharman penak pusi, khei angthun lo ko pongsi khei along kelang pon udakji. Nalo di. Sopinso pindeng, sopinso chenvetpo, so-arlo pindeng, so-arlo pindeng, pindengvetpo. Lasi labangso pindeng abangke, so-arlo sopinso si bhagvetlo. Nangli pen abang kachoningri pon abangke chepindeng desi. Chepindeng rinot, lake so-arlo atum ta chepindeng rinot, ba ove kimi atum, so-arlo atum sitame, pindeng sumpot me-o sitame labangso aron abangke pindeng desi akimi lo pusi. Kacheper abangke. Kacheper po, cheper ponpedet non, pusi pulo. To kachoningri ahin aphan sitame, son apor kipo churu parpiklo lasi, longledet pon asin. La poho abangke chephung, cheper long. Oh, cheper longdakji poho abangke. Ante la cheper longle pulo nanglitum ahin pen. Ante cheper longle pute kacheper atum ke dopiklo non malom la ove kimi atum. Ante la kacheper atum aphan kopisi nanglitum kepuji mate non kevang atum aphan? Labangso alam abangke la kethe keding atum aphrang pen thanthedet apot tahailo, kachinine pusi alanglitum sitame lason akam klem tahailo. Mate chephandet tahailo. Tangte kopisi ante la kepudunthi non ke la kevang atum aphan abangke cheper nangji pu tong puji ma mate cheper nangne pu ma? Cheperpedet si akimi lo. Non kevangji an atum. Neli matha damta lasonlo, athe poho abangke la, ili pinsopo atum mane aman kedo ahormu apotsi la non neli ason, kachephung ahormu abang le cheper longlo tangte labangke, isi kachepatherak lason a-type ta lason dokokpo apotsi labangke cheperpedet asonte meji pusi neli ahin pen ta matha damlo. La, kachephung pen ne abang chokphuji, vel ha ba lapu kachevek sitame chokji pusi mathalo sitame, atheke, ilitum, Karbi atum aron atang ke poho henlo kethenei, ilitum, mei thei punoi ta, la akethe muchot arleng kethe atum aphanta la poho pensi aman kepi. Akahelo adet ke alanglitum ke poho avedet ajoine si mir pini ni pensi chepi, athe sitame mir haihai ke thikrai ba lason dokokji. Sitame la ilitum poho abangke chepilo tangte poho abangke kaike ta, dover, lasi la poho henlo ilitum ke bang khei anta sose, mir kechepi anta sose poho ke, kaike ta, thi un-e, vir un-e, amatsi, aman ta dopik ajoine si, ako la aman kedo ahormu le ilitum. Ahin pen kejong damji abangke cheperpedet si akimi. Cheper longle. Cheper longle. Tangte kopi pusi kecheper longle? Cheper longle adim abangke lalo mo ilitum akhei along pirthe along abangke katarlip vangsi lo. Halaso katarlip un pulo tangte. chethak nang power avedetji. Kopi apotsi power kali ma? Pinso apot arloso enrong, arloso apot pinso enrong pote ilitum daksi ilitum akhei abangke, ilitum ajutang kechanji kalilo, ilitum ajutang abangke arum herong. Lapotsi kacheper atum abangke la kacheper pidetsi nang. Tangte non abangke kacheper atum ta do-olo. Pina an atum abangke kan along ta pindeng sumpot chepate along ta ahak atum abangke la fashion chepaklangdun popo ekdom cheper pondet tila si halatum aphan kopilo nangli ahin pen puji? Labang alanglitum aphan isi abangke alangtum jasemet pet kamatha dam tong te khe apotlo. Je Karbi akhei ta non abangke paphrangdun nangdepo amat isi man matha tong te khe amat aphi aphrang lahai bitha bithu le ma sita ke. Ilitum jasemet pet abangke isi akhei angthek jongsi chebi pemeji, ilitum a-Karbi dover nangji pulo tangte labang emunthi nangji je hala kacheper tang atum sita non kevangji pen abangke pinso te pinso apot, arloso te arloso apot hala abangsi chirimdet si kimi. Lasi poho ke-er abangke ma poho kelok abangke cheper longlelo. Longlelo, longlelo. Athe so-arlo aphan apindeng ta dove. Do. Sopinso aphan apindeng ta dove. Lasi sopinso de sopinso, so-arlo de so-arlo chipindeng aphan temi pari. Chori. Karbi Anglong kacheroktok arat atum kachini kangtung abangke lapuson henlo. Kopi ajoinesi jutang jupat pindeng sumpot lammet lamchong kachinghon asong japomar asong japimar atum lapen kethe keding atum khamkhe dunbedetlo. Lun kan amalin lapen pindeng sumpot kachepate along ta poho kacheper theklonglok seta ketheklong arni amat khamkhe dunbedetlo. Poho aphan jiso pinchong pen kacheper ke pinso aphan aman kejorlo, khei angthek kevirji atovarsi kedamlo. Lapen Karbi ahokpet apindeng sumpot kevirji angtheklo puta pin-an arat atum ningje. Special Report, KAT News.